Greet lang ako kay Tita Eva. Tita Eva, sabihin ko sana Merry Christmas. Happy birthday to Tita Eva Maria Paragas. Happy birthday to you, Tita. God bless you. And patulog na sana ako. Sabi ko, ay mag-greet ka muna ako kay Tita Eva. So, ayun, happy birthday. More birthdays to come. Good health tayo palagi. At yun, tinatahan ko lang yung boses ko kasi tulog na sila. So, ayun, happy birthday. Happy birthday ulit. Samyat Fine. I love you. Mwah.